Orang Samanginang sekali lagi bahwa kebaktian akan mulai jam 10.15 menunggu arus lalu lintas bisa lancar di sekitar lingkungan gereja. Mulai deh.
Adorang sota buka parminggota, jumulo mahita martangyang nahohom di bagasan rohat tabi. Saluhuna parhalado HKBP Serpong, pasahaton selamat Jumat Agung ma dihamu, saluhuna amanami inanami, naposo bulung nama dohoti parmingguon sadarion, di bagas joro nang di bagas nabi. Tabe ma dihamu parhalado nami, jala di paso-paso di batama hamuna, naro di bagasan goarni Tuhan Yesus. Uriani tuhata, sadarion ima parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus. Tongodo aka sahita diusung ibana, jala aka pardangolata di porsan. Alai anggorohata madok, debatado mamicang, mamukul dohot pasipal ibana. HP alami pangalau seta ibana tertulang, binai ni hajahatota ibana mamugang. Apet ibana pisang-pisang paritean ni hasonangata. Jala binahin ni bugangna malum hita hilala. Luhut do hita lilu songo biru-biru, ganuk masih todong dalan nabe. Alai hajahaton ni hita sudena di honaho Jehovah tu ibana. Alai di halomohon Jehovah do parsipalna mangae sahit. Ia dung dilehon posana bahen pelian pardengganan. Idaon nama boni jala pagacangona ari-arina. Jala majadi malomoni rohani Jehovah marhite-hite tanganna. Atong naong tartanom dohita rap dohot ibana marhite padidioni tu bagasan hamatean. Asa marparange hita di bagasan ngulunay baru. Songon Kristus naong hehe sian aka naong mate hinorhon ni hasangapon ni amanay. Ayanggo nunga sa kabona hita dohot ibana, dinarak mate hita dohot ibanay, suang songonima hita nang taringot tu haheheon, atong tapuji matuhata marede mahita. Sing, oh,
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia na tumo palangi dohot tanoon. Amen. Ay si Tuhan ni malim na songonido tamadi hita, na badia, na somarlaok, na somarlidang, na marbolat siyan aka pardosa, na unggabe tunibo siyan aka banwagi jangi, na sopola ganup ari pasahaton jumulo pelean ala ni dosa na sadiri, dungi ala ni dosa ni bangsoy, songon aka si Tuhan ni malimi, ay sahali doi di ulahon, di na yapehon nai dirina. Haleluya. Martangiang mahita. Ali Tuhan Yesus biru-biru ni debata namamorsan dosa nami. Na jongjong dohami di jolom marningot ho na targatungi. Takas do huatu si hami habibernit ni natinonmu di dolo Golgata. Tukido hami marningot dosa nami namakorhon hamatianmi. Asi maroham urupi mahami asa gabi upa ni halau jaun muhami. Amen. Mari demahita. Masay lang dia kapartikia, sinondang ni silang lutu hati, simon hati yuron nama sinondang, holong langso Sika ni patik ni debata dihita sadarion, ima natar surat di konfesi HKBP 1950 sada, bidu pitu haluaon siad dosa. Taha porsiai jala taha tidak kodo, na sodapot haluaon siad dosa marhite-hite ulaon nadenggan. Manang marhite siya gogo sadiri. Holan sian asini rohani debatado marhite-hite panubusion ni Jesus Kristus. Ia dalan majaloi ima marhite sian haporseaon naniulan ni toddi parbadia. Asa di auhon hasesaan ni dosana pinarade ni Jesus Kristus marhite hamatean nai. Haporseaon sisongonodo dirajumi debata nagabe hapit torad di cholona, ima sahana. Atong ra mangidogogo mahita tu debata. Ali tuha debata, say pargugui mahami, mangulahon na hobar tu patikmi. Amen. Mare de mahita. Di
Ratopoti madosa tanagodangi tuado panide bata martangi yang mahita. Ali de bata nami namarasi roha jalana badia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu jolom. Huhilala hami rikodo asini roham di saluhut hami halak pardosa. Alani ido ubahen na hupanserep hami diri nami sadariod di jolom. Jala huparhatopot hami tung najojo do hami manibil sian akadalan munabadia songon biru-biru nalilu. Say unang pabali hami siya jolom. Alani dosa nami aidang dihalomohon roham hamatian ni akapardosa. Alay hami muba ni rohana do lomo ni roham asa mangulu. Sesama saluhu na hageduhon nami, dohot pangalaw siyon nami marhite-hite pangulu nami nasasadai. Anakmu Tuhan Yesus Kristus, say pahot maasini roham di hami, marhite-hite panidangiod dohot hagogood nitod di parbadia, asa tarapul situtu rohanami, majouho, asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapon ni guarmu nabadiai. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Aidang adong ibar ni ay saluhudo pardosa jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alay akan nagabi pitor binahen ni basa-basa marhite sian asini rohana. Hinorhon ni panubusion na marhite-hite Kristus Jesusi. Na pinajongjong ni debata bahen habang sa parasian marhite-hite haporsiaon di mudarna. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Mare de mahita.
Tangi hokamu hatani debata ima turpuk epistel di parningotan ari hama mateni Tuhan Yesus sadarion. Imana tersurat di Pesalmen bidu 22. Mamu kamesian ayat 10 rodi ayat 25. Tajahama marsikat soring. Habilanganahu do sude holi-holiku martilla bedo ianggo nasida midaau. Dibagi nasida do aka ulosu, madabu todung do nasida taringot tu baju-bajuku. Alai say unang madaw-daw ianggo ho ali Jehoba parsigatungaku, hapugani ma mangurupiau. Say palua mahosaku sia podang, sia sisilon ni biang hosaku natar pucung. Say palua maaw siyan baba ni babiat, jala alusiaw maradopon taduk ni aka horbo jalang. Say jamita honokku magoarmu tu aka hanggiku, jala pujioku maho di tonga-tonga ni huria namar luhuti. Puji ma Jehoba ale aka nama kabiari ibana, sude pinoparni si Jakob pasangapon ibana, jala sude pinoparni Israel makormat ibana. Aidang lea rohana manang marbias-bias mida pardangolan ni nadango. Jaladang ditabunihon bohina maradopon ibana. Jala ditangihon do angguk nai tu ibana. Ido sahakna. Martua doakan atu mangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Mare de mahita. Jesus sunang madoru sahu sainai haho longaku ho Tidakon maha porsiaw tai, songon na hinatidakon ni dongata saha porsiaw disadok portibion rak mahita mado. Au porsia di debata Jehoba, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumo palangi dohot tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehoba na sasadai, imanan tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabi sia todi perbadia
adoran so habubuhan, ido tuhata na tumaon na birnit, di panguman ni silatus, nama tetar pajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tubanatoru dung ditanom, na mula mangolu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lahudul tu siamun de bataca hoba, amanai pargogo na sohatu dosani, disima ibana paimulak mangumihalak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditod di porbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot dihasisani dosa, dohot dihatai nama dok, mulak mangolu sogodangi halak nong mate, dohot hanguluan nasora sudah. Amin. Tatangi homa suarani sunggul-sunggul diuduti tangyang pangodiano. Sunggul-sunggul na jepek, na perjulu, permingguan perningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus. Sadarion Jumat tanggal 7 April 2023, tapatupado permingguan laho marningot hari hamamate ni Tuhan Yesus di Dolok Golgata. Manang permingguan Jumat Agung. Topik ni permingguan Yesus Kristus sibuan haluaun saliling-liling na. Yesus pokok keselamatan yang abadi. Permingguan dipatupado pukul 7 di mana marhata Indonesia. Dohot pukul 10 marhata Batak. Ulaon na hohom manang ibadah hening dipatupa pukul 10 patuip anon. Diganu permingguni dipatupado ulaon nabadia. Permingguan perningotan hari amamate ni Tuhan Yesus manang Jumat Agung nisik kola minggu dipatupado sadarion Jumat tanggal 7 April 2023 pukul 7 na sugut. Napaduahon permingguan Paskah. Permingguan dohot pesta Paskah ari parjolo marningot ari haheheon ni Yesus Kristus dipatupa di hari Minggu tanggal sia April 2023 ima pukul 6 dohot pukul 8:30 marhata Indonesia. Dohot pukul 10 sada marhata Batak. Napatuluhon ulaon nabadia dibagas ni ruas. Hobartu ibadah dohot pakobasion Paskah garijata patupak pakobasion ulaon nabadia tu bagas ni akar ruas na marhaporluhon. Pakobasio dipatupa di hari Sabtu tanggal 8 April 2023. Alani gereja manosoi tu akar ruas nama morluhon ulaun nabadia asaboi di pasurato dirina tu sekretariat manang tu situasel di Ganup Wik. Songonima sunggul-sunggul di perpungota sadarion. Martangiang mahita. Di batana husobahami di bagasan Yesus Kristus. Madok maloate dohami tuhat tuho. Di namarpungo hami sadarion. Manaringoti naung tungod dia hamamatem laho manubus sami. Pola tarpajal ho dihau pinorsilang ala ni dosa nami. Ditujuri dilising asa malua hami. Panubusyong mi Tuhan asa ukir dibagas rohanami nang dipikiran nami. Tung masay borat jala arga hami di julum. Ibaheni Tuhan upasahat hami madiri nami tuho. Asa gabe ula-ulam hami di ngulu nami siap hari. Nang ditikot Tuhan
di patupa huriam do marulau nabadia. Songod dalan nami marningot panubusiommu di ngolu nami. Alani i Tuhan, nang di pangidohosian ias ni rohanami. Asa dohot kami Tuhan di hamamatemi. Jala nang ido jajim di ngolu nami, nang dohot dohami di haheheon mi. Ali Tuhan, upasatami ma luasmu, akka natongon di bagasan parsahitot sa derion. Di rumah sakit, akan nadija bunabe, tatap manasida Tuhan, asatong marpos ni roha polat tuho. Tuang soni manang direncana ni akka kuriamon, di akka parmingguan na naeng ro. Tuang soni di sekolah minggu, Tuhan, jong maho di sudi rencana-rencana ni kuriamon, asa gabi tupa uli dengan tau hasangapon di guarmu, las ni roha nang dihami. Mauliate madihoa ali Jehovah, si hokkop si paluahami. Amen. Mare de mahita sian buku ede nomor 86 silang nabadie. Silang nabadiai, odolong-dolongki, mararohon dosai, dohot mandelehani, disudesi tanoni. Dami di debata na sumurong siyan saluhut na roha. Ima na mga ramuti akka ati-ati dohot pikiran mo na. Di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Tapay hutikot ma kata ni debata. Imana tersurat di Heber bidu 5 ayat 7 tolhas sakatro di ayat 10. Tagan jolma ibana dipele hodoak kapangiduan na dohot ekelek na mardonga nangguk bolon dohot ilu-ilu na tunabuhi palu ako ni bana siyan hamatian. Jadi ditangi hodo ibana gabi malua siyan hatahutoni. Ay atik pe anak ibana, ikuruhod do panguloyon marhite siyan na tinaon na eh. Jaladung ripas gabi si Jorjon haluaon sa liling na do ibana, disudi na mangului ibana. Dikuar debatado ibana si tua ni malim, mangihuton horong ni si Melkisedek. Ima sahat na. Oras madihita sa luna. Oras manadigijang. Kurang semangat. Horas. Uliate. Secara umum boy dohonota bahwa
semakin tinggi status seseorang, maka semakin kurang peka dia terhadap yang di bawah, terutama penderitaan. Sahalinai, semakin tinggi status seseorang, mungkin berjabatan na tibo, ya, mungkin dia seorang tokoh, atau mungkin punya sikap nguluna secara finansial, semakin tinggi orang-orang seperti ini katanya, semakin kurang juga kepekaannya terhadap penderitaan yang di bawahnya. Padahal boy dohonotta, tinggi rendahnya martabat manusia bukan melulu karena harta, bukan melulu karena jabatan. Dang melulu alani sinamot, manang dang melulu alani huaso. Ternyata tinggi rendahnya martabat manusia adalah seberapa peka dia terhadap penderitaan. Semakin tinggi kepekaan manusia, manang na marjabata pi, manang songo dia pi statusna, semakin tibodoy na martabatna. Sebaliknya semakin dang parduli jolma tu penderitaan, apalagi penderitaan dihalak, maka semakin rendahlah kualitas kemanusiaannya, martabatnya. Dan itu ada benarnya. Nanti, biar kamu masetabi, kajolma, ya apalagi di hitalak Batak, maaf maju saya mengatakan ya, yang salah lah mau hudok kun itu ya, di lupa dito makatan orang inahamu, ya, ay mau bere kami setabi, hata Batak itiko sudoi, itabay teni manuk teni horbo. Itu siya mudi, nanti diterangin ya, karena ada yang memilih ibadah seperti ini bahasa Batak, 3 hari rotu hami, kurang ngerti saya mengapa khotbah amang tadi. Adong banyak penerjemahan nonnya nanti, salah satu siya kami. Nanti, alana mau lu terjemah ko pe ulu pilit. Alana nang boy bahasa Batak diterjemah ko na pala songon arti ni bahasa Batak di bahasa Indonesia. Martangiang mahamu gugugu, saya tu sihamu. Ya, lapatan na ditabay tani manuk tani horbo, ya. Simpel na songon ma, ngamamuray mana itu pagi dupi gudang-gudang. Seharusnya situ pakan, mula dong ulon na event na, adong upamana, adong di acara di keluargai, pugos imana, odo situ pakan. Amin. Bah borak dotong. Anggo na hubereng songo padita, bah molonung nga tibu status na, ba di sesuai hanod do tupak na tong tusido envelope na. Alay mo libereng do, nah, termasuk setabi maaf, dang na menyintilaw, na menyinggung do. Saya mengatakan itu, hupar rohangon, molo namoding na sederhana, otek doro tuson. Apa di tahu son? Ale molo namoding na bonggal, bayang berduyun-duyun. Ya, parkir dak kasih ada sudi, termasuk akahamion. Ya, tang nang ngunu kudu akarua satu ang kapadi tapi ulu na songoni. Ya, saya pengalaman saya di mana-mana rata-rata songoni do. Hurian na hubereng molo pogos do namodingon yang meninggal ini miskin. Ya, dak 3 na rotusis. Termasuk mungkin kami perhelado. Ya, alay mulu namora doi setabi satu pagi di ngani doi. Amin. Bah, borak dong. Ini realitas. Boleh dong kamu dang tikos padita nami? Saya pengalaman saya melihat menghadapi situasi yang seperti ini. Sekali lagi, semakin peka seseorang itu terhadap penderitaan orang lain, maka semakin tinggi sebenarnya martabatnya sebagai manusia. Semakin tidak peka, nang pebal gabong gali mana, sebenarnya secara nilai, apalagi nilai teologis, nilai Alkitab, maka dia akan semakin rendah di hadapan Tuhan. Nah, sana binahmu tu salah anggiku na meti. Lanjut. Nah tuaw doi, Matius pi kita he? Di Alkitab doi inna.
Kita pido yamangin na Matius 25 ayat 40. Kita melihat di sini, ya, dakolan penderitaan manodong Yesus, dakolan ni ibana menghadapi penderitaan, tetapi menyambut penderitaan itu, bahasa Indonesia merengkuh. Sekalipun dia manusia, alai tabereng ma, idit tanak king doi, doh turpuk nakke kujaha hotu kita, ya, tahu to doi mana, ya, di sinaking bahwa Tuhan kita itu sebagai manusia biasa, di satu sisi berkamu matang yang naik, out bu ini ya Tuhan pasti di ngomong sinung manusia nau, alai seguru di homa, 2 hali mana matang yang. Jalan martang yang imana mardek dohoro na songom mudar. Dang buta bayak kan wang iti. Ai si itu na martang yang ponlane serius na sapi hudukan nang ano ngin wangon liling pe martang yang dongan na palilik kuho ini do. Kira-kira seperti itu. Malu kusuk nang Yesus ini ala memang si taunoni macai borat. Martang yang imana mardek dohoro na songom mudar. Songo jol mai mana napi anak ni debata. Di guru honi mana do dison dipakai hata taat. Taat. Nang pe anak ni debata imana taat. Jalan ang adong nasongo Jesus. Yang adong. Iti, yang adong. Jadi bandingan na tado, sandingannya juga tidak ada seperti Yesus penderitaan na. Mula dong sarupa manang na otik bidana jol matu penderitaan ni Yesus na bergaya sudah. Dang adong molotong adong pena menderita jala mate dang songo Yesus apalapas. Itu teh ay molo di Yohanes 10:35 siano do tadaw ni halak kamu molo marsya halong kamu nasumiaho diri na humoko ali-alena ido parkolong ni roha naso halopuan isi hitaon naulo sa tabi mangalihok ko sana tudungan na. Gudang akil mo selamat doon na yung gudang. Maaf saya mengatakan itu. Sa kolong-kolong tak. Sedangkan suami istri pe gudang do suami mo selamat. Nanti coba setabi beder sutalinat to 3 bulan. Jangankan 3 bulan. Sebulan. Jangankan sebulan. Tiki sehat pe. Olo si pata bereng-bereng akamat tahun. Ya maaf saya mengatakan itu. Itu kenyataan. Molarong di doko setabi 100% kolok kutina tahami. Perlu do direnungkan on. Apa iya? 100% do kolong ni rohamu na inang to mata. Bah, songo na burak do yalusya mo. Alusya mo to. Adong do holong ni roha 100%. Dang marani hamo madok. Tutong gabi ya hinatayan no naroha no. Berarti dah kolong roha mo pitu awinan no masalah. Kira-kira seperti itu. Molo tabereng di son neng dohonokku. Unang say memang adong do basa batak na didok songonon. Hotang di bibi-bibi. Hotang di pulos-pulos. Unak ko madili. Agudang do. Tudos-tudos. Hotang di bebe-bebe. Hotang di pulos-pulos. Unak ko madili. Agudang do tudos-tudos. Macay ulido ito. Di satu sisi. Labatan na arong do jolo masatabi. Wala mago manok na nga marsak. Api jolman horbona pi sudah mate songon narihay. Adong pula santai, adong marga panggabian dari situ at tagigapay tiki di baru sami, adong mate sahit ni horbo. Na dipikiri mana, dang sahit na ilumobi na maramati ak korbo na isi mananom. Ay dia butuh sungai lokok doy ya lebel ge. 40 kerbonya mati. Aku kamu mah, 40 horbo na marga panggabian. Guarni huriai Sipodang, isi super Sipodang, barus. Tahu nggak itu marga panggabian itu? Jadi ini true story, real story. Ada karak-karak detail na roha muna. Yan namang inangon saksi na ya. Mate horbo na. Ya huruk dang marsak ko amang kapung ni ko ala kapung doy mana. Arhula marsak kau ina. Sidak kajol mamate ina. Kira-kira seperti itu. Adong turus-turus. Alay unang atong sa tabi Las Rohana, alay mana stadium 2, dongan na stadium 4. Adong do stadium 4 di sa pos rohamin na. Gabi alay stadium 4, gabi Las Rohana. Itu yang tidak pas.
Arong do turus-turus, hosi stadium saya do pipako. Nyan kan yang mati si demo patina, ngamerul na bedia inna. Ati ko gudang do harapan mangulumi, mana harapan mati na namain na. Ang gudang pas. Itu kan? Imana sopas arong turus-turus, molo turus-turus, mapa ini mana semangat ala penderitaan ni donganna, uke baca ni mana, itu tidak pas. Kupikir tak pas itu. Dan Kristen molo tarapul kita ala borata penderitaan ni dongan. Amin. Bah, murah dotong halagon. Itu. Alani itu takas sebenarnya adong tudus-tudus neng dohonut ta unang beta dokon. Cong naking di konsistori tari ngoti deh. Lu jana yati hamuin na. Jong kamu naking ina tuak kasituai na naking haret tahun. Ya, rodongan mengalusi. Dia may dibadik ko penderitaan ni Jesus ina. Senerohan yang mangodo rama dokon ina rohako do. Jadi, saya dong perhalaan naking andong nipudi kan. Ya emang dokon ni, dia main na beseda kami jong dak pola horok kami ale. Arong mahorong-horong naking bah song naman no borematik kuina. Ti. Dia be. Na hurok di siya manginang na Jumat Agung kita nuang di son. Neng dohonot ta unang pola tado upamana dang sanggup pami. Maka na sering di seolah-olah mengapini diri, makasihani diri, membela diri, itu sering dikatakan itu. Basa dang boy songoni, basa dang boy songonon, basa dang boy humardame, basa dang boy dihaholongin na makasomiho, alus na sumalnado. Jolma do be, isi madok dang jolma. Itu kan sering terjadi. Basa dang boy detoy hodonganmu, kenapa tidak bisa berdamai? Yan no nakana kurang mardame, dung saya marul na badia second. Amin. Bah, borak do to. Ido, kala na hubereng, aduh, aktar na songoni lu hubereng kita lumubi hagabipion. Ibadah, ulaun ni badia lanjutkan, perbeda juga lanjutkan. Ya rasongoni lu hubereng ati, suarung dua mubaru na ruak ati. Ay tong malas mangatui. Ibe marul na badia. Jadi nok habis marul na badia second. Amin. Amin. Bah, borak duson. Itu saya mengatakan, asa tarida. Hidup udah niya moku, alaba amakku, bapakku, situa do bestur. Tolu do lumobi dua di doko bonus na sada. Dok matua sono, tiki baru di tabalkon. Tolu do dua do sebenarnya tabana ma bonusin na parjolo si dokonok kadorak somati adorang di ngulukon. Unang langi hepeng gereja. Itu. Unang sotong terlibat to bahkan dia lakko ke gereja. Ala situ mana bendahara resort. Alai rikotin do botommu posisi ni keuangan di gereja. Sobar tu aturan ni. Napa dua hon. Ya, napa dua hon. Soto kea suguruham tu halak. Unang dendap tu halak. Molo halak marsugo ni roha tu ho urusan na doi. Ima pura di bapa na padua kon bonus na napatulun huingot ikko perjulu doho molo suboy on time mola dong acara di gereja unang sapi terlabat to natulom jadi berusaha do belajar di si natulun dang terlibat di hepeng mau lihat ma ya takya do kono kutar barita usia lakkepeng do lan nasing na ya gudang nang siya lakkepeng baru cara na mga lakkepeng mga langkat sa do ya binering ya. Unang terlibat to di pebeng. Jala sa ingot karejom. Molo boy unang si terlibat to. Ay itu kadang-kadang ati hamion. Adi nga mga dapat dito kung terlibat mo siya. Ya ruas na perjulu siya naman. Itu kan suatu yang kurang lah menurut saya. Kembali mana tadok. Ala songoni ketaatan ni Jesus di penderitaan na. Dan hina dina yang dirasakannya. Sahatu nama gatung marlea imana. Di tempat ni perjahat. Ay si Barabas do dipilih nasida. Dan Jesus hidup na hidup nakin lison situ animalim may mana manghuton horong ni si Melkisedek. Tutu nga di pa orang ngamang padita hok manaking situ animalim labatan na tabo to situ animalim ate. Parjolo ngotot ta situ animalim lumaw di PL menduduki ka dohonok ko majolo uraw na sanga sentral. Tang boye sorong situ animalim di si. Ay mana pa sa ato pilihan lumubitang iyang tude bata. Alay marlawak doi.
Mardosa do ibana. Jala imana do pasato di tu debata. Anggo sikop imana songo nanani debata. Naso mardosa. Jala sahali do pasato na pilihan itu debata ex-hapax. Jala tumibbo do sesudi situ animalim. Termasuk panurirang. Termasuk si Musa. Dangarong na songo Jesus. Dokonok kumajolo tokonan na. Begitu sempurnanya. Bahkan sampai dipetuduh si mana dia itu di horong ni si Melkisedek yang historis atau mistik. Lapatannya dia tidak punya sejarah. Dan dia misterius. Dang tabuto iluje hita mamikir hunya di. Sotong pula tapi kiri si dia si Melkisedek ko namang paditain na bahulan Jesus tu debata nang wadok yan si dia si Melkisedek luje hita mamikiri. Nanti dia tidak tahu siapa itu. Alai justru itu naso adong baritana jalan naso tarida dia keturunanna dang adong ngamongna darong ngamangna dang adong inangna bahkan naso marujung imana tokoh keilahian naso ngoni ido dido na King to Jesus dison. Ala boha songo na budok na King karena dia taat. Marporsuk imana dipastapi ditujangin ditijuri. Dan adong besat tabi nasongo Jesus si taono di portibion. Angguak ka Tuhan na asing kana jago-jago do. Jadi beri kamu Tuhan ni Kristus do na ulo songonon. Ya, makanya ta pahami transendensi Allah do imanensi Allah di dalam Jesus. Nah memang sahur tu kita. Ya. Alani ido di Jumat Agung Sadario sa sitong na makanya dong agak santai hita. Na hamudo marbirong sudi lapatan na nuansa na birong menandakan kedukaan angwaw sehupahami do las niroha do benok pakai nabotar hari Minggu pe nabotar lo pakai aku nape na birong desit ko aledang iberek kamu ya aledang do honokku sasitong na Holandi do Jesus di ucapan terakhir dari kayu salib ahadidokon ahado nunga barujung sasitong na, ya, itu sudah bagian dari Paskah. Buhamolo solo imana, buhamolo solo paujuk ko ni, nung marujung ulaw ni, ay dia tayta simbolis do imana, asa mabiyar mangide penderitaan niya sa tahuton imana, alay diulahon imana do taat, maka na muncul ucapan Yesus dapat puri nung marujung sudah sikop. Ulaw ni debata di bagasan Jesus makokop jolmay. Ido artini alay refleksi na dito nga tonga ni ulutta paujung mahamalasotay. Paujung mahosom ni rohamia manginang. Paujung mahajugalot tayo ito debata. Paujung mahatak kangot tayo ito debata. Ido sa sitong na dito nga tonga ni ulutta asadong lapatan nga marujung imana. Adong semacam transformasi pembaharuan di ngulta, unang lapatan na Jumat Agung matusi, Pasca matusi, adong pembaharuan di sita, adong transformasi itu ngatongan di ngulta, nang mate nang hehe tu kata tarida di gulmit ni ngulta si ganopari, marhite ngunu na olo mardame, marsia holongan, olo memaafkan, olo mengampuni, olo makaholong idungan na jolma. Saya pikir itu lebih tepat, ya, di partikian. Si saunarion Tuhan memberkati dan Tuhan senantiasa menguatkan kita melakukannya. Amin. Mauliati madihutu kapasu-pasu mahatam lihon magugu dihami mangatusi lumubi mangulahu katam. Amin. Tapapunguma piliata maridemaita. Nabi
Nuang masuk mahita tu ibadah acara Marulau Nabadia. Meredi kita nomor 152 ayat sada. Yesus namanya sang dosa Damai ni debatana sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramuti ati-ati muna dohot roha muna marhiti-hiti Kristus Jesus, amen martangi yang mahita. Alit Tuhan debata para si roha na sumurung, amanami na dipanuagi jang. Asiroham, topot mahami na pungudison, adorang hupang akamen non parpadanan na badiay, lehon mato di porbaditu ganop kami. Asa ditubuhon ha persyaw na mangulo di kami. Asa pos situturo hanami dinakmu Tuhan Yesus Kristus nama kokop kami. Pargugoy mahami macuada kon diri nami stari hutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa ditubuhon haporsiaon na mangului. Say taiti rohanami asalam malunguk kami tu banua kicang. Asa say masihol kami. Paimay mahon haroro ni Tuhan Yesus. Amen. Hita akka naong pinarhamaon ni debata. Itasakap nuang mga tun parpadanan na badiyay. Di ba kini? Tatibang majumulo manang natao kita marulon na badiya. Asaw nang ho na ukum manangisi siya kitaon. Ay hola na dukroha. Jala na manol soliroha na lan ipabakina na soture. Jala na manopoti dosana. Jala na porsia di hasisani dosa na pinatupan ni Tuhan Jesus. Ido na tao mga ton parpadanan na badiyay. Alay, akan naduhot marulon na badiya. Unang B, dioloy si bolis. Unang B, tidak dati mardosa. Tung padaw kamu maro kamu na siya ni. Tung ko tapok kamu mahosom dohot late ni roha. Alay, paingutungot tamu Tuhan Jesus Kristus nang mate. Jala nang mulak mangulu humokop kamu. Asa tau kamu mangaton parpadanan na badiyay. Di ba kini? Tatakasi majolo rohat tabi, jala alusi hamuma suku-sukunon, jong-jong mahamu saluhut na. Di parhatuturoham do halak pardosa hosian hatutubum, dohot ala ni pangaloisim di patik ni debata, molo di parhatuturoham dokma olo. Namarsak doroham ala dosami jala di pangidoroham neng malua hunuan siya dosam molo songoni roham dokma olo. Di parhatuturoham do nang ro Tuhan Jesus Kristus tu tanah o panguluho pardosa. Ibana nang mate do mulak manguluho mokop ho mamorsan jala manisa dosam molo songoni di parhatuturoham dokma olo. Olo doho. Manggotapon siya roham late ni roha dohot hosom ni roha. Akup ni i. Olo doho mardenggan dohot halak na mangarsahi ho. Jala naolo doho manesa dosa ni donganmu. Songon na pinanginaruham sesaon ni debata sudi dosam.
molo songoni roham dokma olo atong tapau dokma rohatta jala topoti masudi jala tatopoti masudi dosata ihut to kamu matang yangon di bagasan rohamu nabe ali Tuhan debata ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami ala pardosa godang do kami ay jut hulaw si kami patikmu. Tamado ko na mo kami nuwayang dohot sugot molo balo suno mo to kami ko bartu pabakinan nami. Alayalan ni godang ni asi dohot holong ni roham doh ala ni anak mo Tuhan Jesus Kristus nang nilihom mo humokop kami. Ala ni dupan na kami mangido to ho. Asi maruham di kami, sa jalo makami, sa sesa masudido sa nami. Jala lehon todi parbadie tu kami sa markugu kami mangalo na sa dosa doho mangulahon na hubar tulomo ni roham saliling di tano oddo pe kami. Amen. Atong hamuak ka na manupoti dosa muna jala na manguas di asin roh debata say sahat matu hamuna hina porsyon muna mangasahon hata ni Tuhan Yesus dohudok tu kamu. Posma rohamuna nunga sesa saluhut dosamuna marhiti-hiti guarni di bata ama dohot anak dohot todi parbadia amin alia manamin di panua kijang sa penur padia makuar saya rumah harajon mo saya saut mulu menurut kami botong osum menua kijang lehuma tu kami seri ruang luan siapa hari sesama dosa nami sungun panisa nami dosa nomor dosa tu kami unang kami tugu tu pangunjuna pelum memsiat pangagu ay hunap punah harajon hugugon rodi khasangapon saliling liling na. Amen. Hudul mahamu saluhun. Atong tanggihok kamuma tona ni Tuhan Yesus laho padirihon parpadanan na badiyay. Dibuat Tuhan Yesus Kristus dosa gusagu borginay uju tarjehe ibana. Didok mamauliate dungi di ponggolimay di parleho matuak kasisian na huhut madidok jalo hamuma jala pangan ma dagik kunelo tu hamatian humokop hamu bakin kasisan di dosamu say bain hamu masungoni bakin perningotan muna diaw. Jaladong sunna sidamangan dibuat mapanginuman ni didok mamauliate jalo hamuman sudi kamu manginum sian ia panginumanon padan nai baru memarhiti-hiti mudar kunan useu homokop hamu bakin kasesan di dosamu say bain hamu masongoni bakin perningotan muna diau. Amin. Atong ro mahamu nung ngarade sudi ida jalade hamuma dengan bahasa ni debata. Maret dehita satu suara Kidung Jemaat 760 saya ada dua. Yesus ku serahkan hidupku seluruhnya.
Bagi Yesus semuanya, pun waktuku miliknya. Bagi Yesus semuanya, pun waktuku miliknya. Tanganku kerja baginya, kakiku mengikutnya. Mataku memandang Yesus, yang ku puji Dialah. Bagi Yesus semuanya, yang ku puji Dialah. Bagi Yesus semuanya, yang ku puji Dialah. Kita lanjutkan Kidung Jemaat 445 1 sampai 3, setengah suara harap akan Tuhan. Harap akan Tuhan, hai jiwaku. Dia perlindungan dalam susahmu. Jangan resah, tabah berserah, karena habis malam pagi berdekat. Dalam derita dan kemaluan, Tuhan yang setia penolongmu. Harap akan Tuhan, hai jiwaku. Dia
hanya organ? Kita nyanyikan ayat 3. Harap akan Tuhan, hai jiwaku, Dia perlindungan dalam susahmu. Jangan sedih, nanti berhenti. Yesus memberikan hidup abadi. Habis derita di dunia, purna sukacita. Haleluya. Kita lanjutkan memuji Tuhan dari Kidung Jemaat nomor 368 ayat 1 dan 2, pada kaki salibmu.
Marede hita sian buku ede nomor 155 ayat sada rodi 2 tuson maho ale todiku. Tuson maho ale todiku, di namamu asmareho, manjalo basmani Tuhanmu, Kristus Tuhan na padamiho
Sauduti Musedeta buku ede nomor 770 ayat 114. Saya patau mah diriku. 7:30. Tedehon satonga suara. Sai patau mah diriku, amin Tuhan. Apakah mengenal diri Tuhan? Suruh makan diri, sahur turun hati. Kau papa tahun turun hati. Sai patau mah diriku, amin Tuhan. Apa tahun hinau diri Tuhan. Suruh maton diri, sahur turun hati. Patari parhun basam turun Holan organ. Sai patau mah diriku, amin Tuhan. Apa tahun hinau diri Tuhan. Suruh makan diri, sahur turun hati. Lau patang dahon diri mitong hati. Sai patang mah diriku, amin Tuhan. Apa tahun hinau diri Tuhan. Suruh maton diri, sahur turun hati. Mandi asata dohot parangeki. Marede hitamuse buku ede nomor 154 ayat 122. Sai palinggas ho todiku tedehon satonga suara.
Tapuji Tuhata marhito ede buku ede nomor 710 ayat 1-2 di nama mulus sabdok nuluon. Sandok nuluhan, Boklona marsakali, Boan sinondang Tuhan holore, Asa margogong musik. Ayat 2 tedehon satu ngasuara. Sampai tahun Yesus nangurju, Tuk manis dosa Asa porsia di Yesus tentu, dengan pambanmu di sini. Taparade Muse Deta sian buku ede nomor 210 ayat 1-2 dung sonang rohako. Satu ngasuara. Oh
Taparade deta muse sian mukwede nomor 720 ayat sada do 2 nang marsinod dang nguluko. Mohon perhatian, mobil B1229BH mohon digeser menghalangi orang yang mau lewat. Sekali lagi B1229BH mohon digeser. Terima kasih. Nang marsinondang goluku diikil Jesus manang di dia penau totong huwing ati sinondang idon diikil ni Jesus totong marsinondang panundang doa tutur ikom hobas manurupi akan agalehi jagur jumaku basi songang Tuhan tahi tiun marsinondang idoni ikil di Jesus totong marsinondang panundang doa tutur. Taparade deta buku ede 530 sia ayat sadaro ditulu sai hutagam do tuhaku tai dehon satonga suara. Sai hutagan do Tuhanku, sai masih hati diharani Tuhanku, somenang didok lagi, sai mardongan olo-olo Kuriang managawo Maranatha o Tuhan Amen sai timu maro Mas nirohan hatan doangku hirahaki Lumbinege soarana dinaro Tuhan sai mardongan olo-olo Kuriang
organ. Sairade ale tondiku tagampan jangan nahi sai tulangikan manamu oh di Yesus Tuhan bi sai marungan Uriang managamu Maranatha Roh Tuhan Amin sai tibun maru Taparade deta buku ede nomor 730 ayat 1 Sai patau ma diriku. Nomor 730. Sai patau ma diriku ame Tuhan Papatar hong hinaulimi Tuhan Suruh matonimi Saur turohaki Lau papatar honolong turohaki Sai patau madiriku ade Tuhan Papatar hong hinaulimi Tuhan Suruh matondimi Saur turohaki Papatar bersasam turohaki Holland organ. Sai
Suruh maton dimi sahur turahaki lapatan dalam diri tudongaki. Tedehon aya opat. Tedehon aya opat. Ya. Sai patama diriku, ale Tuhan. Apa tarhan hinang dimi Tuhan. Suruh maton dimi sahur turahaki baini yaswatadoh parangeki. Tedehon ayat sada. Sai patama diriku, ale Tuhan. Apa tarham hinang dimi Tuhan. Suruh maton dimi sahur turahaki Holan organ. Edeta buku Eda nomor 14 ayat sada rodi 2 puji hamu Jehovah tutu. Buku Eda nomor 14 ayat sada dohot 2 puji hamu Jehovah tutu. Pujihamu Jehovah Tuhan, padenggan basah parasiro hasa menengai, padenggan basah parasiro ikototon alekon gikon sudena denggan nadi pasonggok di mata Tuhan denggan basana Puji ma Tuhan debata aleto diku jalana sarohaku di bagasan memuji kuarna nabadiai. Puji ma Tuhan debata aleto diku jala unang tung halupa dengan di basana sudina.
Ibana romanesa do samsudina jala ibana pamalu makasahit musudina. Ibana paluan hosam sian hamaguan. Jala dilihut tuho dingkan basa doho asiniroha. Para siroha jala padingka basa do Tuhan di bata labat terimas jala para siroha godang. Dang di balosot tuhita khobar tu dosatta. Jala dang di baloson tuhita khobar tu hajahatotta. Songon asiniroha ni ama-ama tu anak kon na do asiniroha ni Tuhan di bata dia kanabak kabiari ibana. Nung ngatakas di patudukon di bata kolong di rohana itu hita dinamate Kristus sumokop hita. Uju pardosa do pehita. Atong dalam malua mahita nuaeng siar rimasna. Dung gabi parpitor hita hinorhon ni mudarnay. Di bahini, say pujion ni pamangaku, dohot rohaku, dohot nasa pabahinaku do Tuhan debata. Olat dion rudi saleleng-leleng na, say pujiokku do Tuhan debata. Amen. Say barita honokku do akadenggan bahasa ni Jehovah, akka puji-pujian ni Jehovah, ay ido na tama maningot sudina binahin ni Jehovah tuhita. Dohot ala ni godang ni denggan ni basana tu pinopar ni Israel. Na binahin na tu nasida khobar tuakka asini rohana. Dohot tu godang ni denggan ni basana. Ala ni taukuhon mahamamate ni Tuhan Yesus gabe hanguluan dihita. Ala ni tapuji matuhatta Yesus Kristus. Jala gabe golu namar padalnya anglo di ibana mahita di bagasan ngolu siganop ari songon nanindok Kalit nani. Jimani kota innama tutudo halak natigo roha doon. Pasahat madalammu tu Jehovah jala hapusi ibana asa ibana paturehon. Jadi paulopon nama hati gurammu songon hati uron dohot hapitoranmi songot tikos ni ari. Tapasakat mapiliata tuhara jauh ni debata martangiak kita. Ali debata manami na di panua kicang khodo haruruan ni saluhut silehul-lehun na dingkan doho na saulibasa na mauliutus. Pasat kami manilhum itu kami pilihan nami tuho sa jalo may gabi uap na kutsus di jolom. Pasu-pasu mejara ramote supar kasiyang kami pilihan o patipulhon karajaw mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay mo rohan marhite-hite to di masalam hutada kami kudang ni silehon-lehon mitu kami. Asalam kir-kir kami madok mauliati tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali Tuhan debatang manami na barhabangsa di atas ni saluhut. Nung napatarhuida kami kolong ni roham na godangi. Gumudang doisyan kolong ni rohan niya mama dohot inaina di anak kona. Tung nasutartibang do godang doho arga ni sinehonom mo di kami. Ay anak mo nasasade di suruho. Gabi jol mamanaw pardangulan ni jakitja doho pastap-pastap. Gabi tarpaja limana. Jala tu hamatian humokop kami. Mauliate rohanami ala naung say utang nami. Jala malua kami siya dosa, siyan hamatian doho siyang gonggoman ni Sibolis. Ala ni pujon nami magwar mo na badi. Ala naung di patupanak mo pardumuan. Pardengganan nami tuho. Ali Tuhan Jesus Kristus biru-biru ni dibata. Naung mamorsan dosa nami doho dosa ni hajol maun. Mauliate rohanami tuho. Jala pujon nami ho. Rodi saling-liling na. Saya tatak mahuriam na hinokok mo. Jala na pinapunguming. Say pakot ma di kami kasi sandi dosa. Doho dami na pinatupami. Say paiyas. Jala parbadiay mahaming. Asa tarbuak ko kami tubanwag gijang. Pasorhon kami tuak kanabadiay. Say bunu. Jala parsilak ko majol manaburuki. Doho sakasakap na ruwa di bagasak kami. Asa unang marlidak kami. Mandapoton ama na di banua gijangin. Upa saat kami madiri nami tuho, jala huleo kami rohanami bahiningananmu, ala naong hinokok mo kami, diho mahami jala hodi kami, sayunang maloas kami sirang siyakko, dungani mahami jala saur mahotu kami,
Sai patugo makaporsyon nami tuho, asakot lakka nami ro di ujung ni hamatian. Sai ramoti, akaruasmu, na mamaritangon holong ni roham, doho dalan naong pinatupami. At tong, manang mangulo, manang mati pehami, hodo Tuhan nami, dohot raja nami. Saya si roham, ingot mahami di kasangapami, jalabuan hami tu kasunangan, di labung ni debata. Amen ale amanami na di panuagit. Sa pinarpadia makuwaran, sa iro makarajaon mo, sa isaut malong maniruham di banua tungaon songon na di panuagit jang. Lehon matu kami sa radion hanguluan siya pare, sa isamadusa nami songon panisa nami di dosa ni dongan namar dosa tu kami. Unang kami tugihon to pangunjunan, palua mahami siyan pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho. Disodakan Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan di batama buhina tuho jala di pasorhon madamena tutodim. Tuhan mo manami na nami, itak na tarbayan, tapahibul ma, haring gasot ta sadaryon, masuk mahitan no pukul 2, saunang longa ke hadirat ta di Jumat Agung sadaryon. Horas madita sa luhuna. Takkan hari esok, namun langkahku tegak, bukan surya ku harapkan, karena surya kan lenyap. Oh tiada ku gelisah akan masa menjadi.